Timera ima qiluttarpoq. Wow, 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 wow. Timiaaraatigani imaattarpoq. Qitsuutiga imaattarpoq. Tulugarsi panna ima naqarsorpoq. Qaluang, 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 qang, qang. Issittormiuaqqat. Hej. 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 Så, nalunaaqutaq tallimanngorpoq. Suu? Tallimanngorpoq. Ja. Ajunngilasi. Assigiinngitsorpassuit. Ija. Oj. Oh. Nakka. Aalisagaatililliaasi taanna. Timmisartuarput. Nå, ullumikkut sulerissaagut? Ullumikkut isiginnaassamaarpugut. Imannak takusassaqarpugut. Immaqa timmisartuaraanngitsoq. Soorlu takusassarput. Kisianni Kaju takusaqarfigissavarput. Angalanikuugatta. Uanga Kaju Inullu. Taanna takusaqarfigilaarumaarparput. Suu. Kisianni aamma tegnefilmimik titartakkamik takusaqassaagut, taakkulu ateqarput Gitte og Karsten. Woo! Tassa Gitte og Karsten takussamaarpagut aamma. Ja. Nå, kisianni uku takulaassagaluarpagut. Suna ima ammarsi. Ai. Peqarpugut maani. Soorlu mobilit nutaat. Takuuk. Ai, alianak. Pokémon. Illit arlaat? Aap, arlaat. Ka. Oh. Game Boy. Imaattunik spillertarnikuuvugut. Takuuk aamma una alianak. Game Boy. Nintendo. Ikilerpiuk? Ja, nipipaju. Ila. Nipipajui. Alianak. Assut. Nippassinnaavat. Sinaatigut. Ugguuna. Illuulagan. Aana. Kaavisiinnassavit qummut. Ah, nipaavoq. Illuan. Ah, naammassisorlu. Illuan taanna ippallu. Ii, nuan. Ila. Utaqqisa isiginnaarta. Qaa? Taava ukuulluni misissorlugit. Alianaarluta. Naa, siullermik taanna takulaartigu. Hej meeqqat. Meeqqerivimmut pulaalerpugut Narsap meeqqeriviani. Kaju isiginnaartitsissaaq. Manna meeqqerivik ateqarpoq Narsarmiutaq. Kaju imaappoq Narsarmiutaq. Alakkalaassavagut. Kaju isiginnaartitsippat ilaarusukkussiuk aamma ilissi ilaarsinnaavarsi. Qaniaritsi. Hej meeqqat. Hej. Isiginnaartitsinikuugassi. Ilannguit ilaa isiginnaartitsinikuugamik. Taava. Aa, ija. Ilai isiginnaartitsinikuugamik. Taava? Kaju suniartoruna? Kaju isiginnaartitsiniarpoq. Imaassinnaasoq meeqqat, imaassinnaasoq ilissi ilisarigissi Kaju isiginnaartitsinera. Taava, taamaammat ilaarusukkussiuk ilaarsinnaavarsi. Ilaarsinnaavarsi, ilaa. Imaassinnaavoq ilisarigissi. Kaju aassavara. Isiginnaartitsissava? Nipituumik imaasissaasi. Ja! Isiginnaartitsissava? Ja! Aalerpara? Ja. Imaanniaritsi. Hej, Kaju, en, to, tre. Hej. Kaju. Ila. Oo, qititta. Ilaarusukkussiuk, ilaassavarsi, uanga ilaarusuppara. Appiinnassavara. Taa. Ilaarniarsiuk. Ilaarusukkussiuk. Nikuakkusukkussi. Shark, shark, mommy shark. Shark, daddy shark. Woohoo! Yeah! Yeah! Juhuu! Tamatta arsaattaaterusaarniartigu. Aa, nuanneq. Ilisarivisiuk? Ja. Uhuu! Taamatut. Aa, aamma aappaa. Aamma ilissi taamaalerusukkussi. Uu. Ja, arsaattaateqqilaarniarsiuk. Kaju, Paju. Aa, meeqqat, gamified-erusukkussiuk Kaju. Eqikkusukkussiuk, attorusukkussiuk, attorsinnaavarsi. Kajuliaassit. Ja. Ila. Kamali. Ha? Baby Shark-artupajuk tusaaviuk? Sumi? Isiginnaartita. Ai, ja. Tiguartingaarama. Ka. Maariorujoorpunga. Una taasarpaat? Aa, ingerlaqqippoq. Nintendo, Game Boy. Game Boy. Ja. Taava una. Oh. Una. Mario liaast. Nintendo Switch. Nintendo Switch. Una taava nutaannginnerpaaniippoq, tassa nutaannginnerpaaq. Taava aana nutaanerpaat ilaat. Unngaanniit uunga. Ii, skærmia takkuu angisoorujussuanngorluni. Unaluunniit skærmia ersinngajappoq. Ai, mikisuaraara. Tasortoortaatai uku. Aakkuu ilaiso. A, B, A, B qaannarnikoq, A, B, X, Y, så taamaat. Imaallaat aamma taakku alianaarfigilaarpagut. Ja. Ja, uanga arlaannik. Uanga massakkut pulaarpoq. Kikkunniinnerpoq. Aana niviarsiaraq issiasoq alla. Oo. Ilassilaariarlugu. Anaanaavagooq. Oo, taamaallaqqava? Uanga sunerpoq nammineq ingerlaarujoq. Aana. Aa, immaqa pisussinnaavoq. Aa, aana, pisuppoq. Allaanngilaq imaattoq. Kaju ilaa aamma Nintendortarnerlu. Ila. Misilinnikuunerlu. Immaqa ilaa Kaju erinarsinnaartartoq. Baby Shark, tu, tu, tu. Kajuppajuk. Kisianni aperilaarlugu. Ila. Ilissimi spillertarpisi? Uanga ilaatigut nallukattartarpunga. Aamma spillernagu, imaluunniit pinnguarnagu. Immaqa aamma iPad-eqarsimassapput ilaa. Nintendo. Aa, misilikkakku ataaseq ingerlaannaq nakkakujulluni. Aana, ima ingerlaartoq. Pissikkani. Uu! Aamma pissaqqittaa. Uu! Uu! Wow. Kanagu nakkarama. Qanoq uani peqarluni. Ila. Uku pajuit kiammi taava pajugutigisimagaat. Pajugutigineqariataarlutik. Immaqa inuk. Ila. Kisianni aamma suleqaterput taamaattunik peqarpoq. Immaqa taanna. Immaqa takutikkusussimagaat. Ila. Nå. Ulaqisaa allamik takusaqassaagut. Gitte og Carstenikkut atagu takusaqarfigilaartigu. Hup. Jo, jo. Carsten, una tusaalaariaruk. Ja. Gitte, tusaalaaruk. Ka. Ka. Imatut. Ila torrak. Ilumut. Massakkut uanga. Taamatut torrak. Uangali. Torralaarsuaq. Ja. Tusaakit apittut nuannersumik kikkunuku taakku. Carsten! Blokkimi najugaqarpoq femte salimi pikani kamma inerparpaasara. Ilumoqqinnaq Gitte. Taanna kammaqarpoq. Kinami taavana apalaassagaluarpaanga. Gitte! Illunnguamik issoqqaliapput tuli. Qaapalaannga. Carsten aappillertipparma. Oqarpimmi maani illuuteqarpugut. Nammineq sanaaq maaniippullu. Steffi, Barbie, Bassi aamma Frans kusanarpallaanngikkaluarluni nuanneqaaq. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Tamannguarlugu. Ikinngutit illuat nuannernerpaaq. Nuannernerpaajuarmi taanna. Ilumut. Asasannguakka isiginnaartut. Carstenip Gittellu allagarsiiviannut tikilluaritsi. Sunaluunniit apeqqut akineqartarpoq. Suna tamaavimmi? Aap, suna tamaat, sunaluunniit, ilaa. Naa, allakkat naatsisarpoq Mustinnguaq, Mustiiserit. Ai, ajuku allagarsiasasi. Ingerlaqqittaarpunga. Musti, sunaana ulapput? Ernerma nukarliup kigutinik katakkamiuk. Akitsillu taanna ilillugu. Tigoriarlugu 5 kronimik ilissiissaarpugut igorakku. Itinnginnerani isumaginiariga. Tanfi, taakani pasissinivaniassammat. Taavami, illit isumasussaagakku Musti. Naamik, Tanfeeqanngilluinnarpoq. Inersimasunut meeqqanut uppertitsisartut. Aa, Tanfi ilumoortuupput Musti. Anaanaga oqarnikuuvoq. Ja, uangattaaq anaanaga oqarpoq. Taava aamma juulli inuk oqarasi. Aappi soorunami. Aa? Nå, ajunngilarmi. Taava ingerlaqqittariaqarpunga. Ai. Kisianni Musti, aliortukkat upperinngilagut. Naa, aammami ilumuunngillat. Ja. Ilumummi inersimasut pikkunaallaraangamik. Upperisaqanngisaannartut. Nå, maskiina atuartartoq ikiinnarpara. Ila, soorlu oqaraangama assakka asassimallugit upperineqanngisaannarpunga. Inersimasut pikkunaallaraangamik. So, aajuna apeqqutigineqartoq. Hej, Karsten Gittelu. Paaserusuppara alfeqarnersoq. Alfi! Atagu! Gitte, illit nalunngiliuk? Naamik, imaattoq, alfit suugamik. Tassa ima, uanga aamma naluara. Taamaappammi suunersut paasiniaqqaarallartigit. Uanga alfit suunersut nalunngilakka. Ja, alfeq inuarallia tassaavoq qujajuaannartoq, perorsaareeraangami kuutsitsiuaannartoq, nissaanngisaannarluni qarleqartuaannartoq. Tassa naalakkumaallaarsuaq. Ja, sunaagami naalakkumaaraq? Tassa alfivissuaq soorlu Pooppi pikkunaatsupilussuaq unneqarniakkujuinnavissoq alfivissuaq tassa eqiagisara. Aa, prinsi. Gitte, aamma illit alfit naalakkumaarasuupparinngiliuk? Aa, ila. Gitte, qanoq iliulerpugut? Puski aperiartulerparput. Aap. Upperisarniarsinga. Naalakkumaarakasi. Voilà! Aap, takussavarsi. Alfeq tikkortunik kisiuteqarpoq, nasaareqarpoq, tikkortunillu kamippaaqarluni suloqarputtaaq. Uu, taava tingisinnaappat? Suu, tingisinnaapput ersigunnaartarlutillu. Ersinngitsut, qaa iluamik, taavami ilumoornersoq paasineqarsinnaanngilaq. Aap. Aap, qanoq malillutit paasissagatsigu ilumoornersut? Uanga upperivara ilumoortut. Takusaqarnikuuvungami. Steffimiillunga uisoreerneriinnakkut takusaqallatsiarnikuuvunga. Qularinngilluinnarparali alfiusoq. Qularinngilluinnarlu? Aap, qularinngilluinnarlugu. Gitte, qaagit, Steffi ornitsigu. Aap, takuniassavarput taakani alfeqarnersoq. Aap. Ilumoorpunga. Alferuna takuinga. Qularinngilluinnaqqissaarpara. Ai, imatut isikkoqarpoq. Hallo, Steffi. Steffi. Illit alfeqarnersoq nalunngiliuk? Alfit. Aap. Aap, taakku mikisuaqqat inngigissunik siutillit, sulullit. Nå, naamik, ilumuunngillat. Juullip inoqarpoq, tandfeeqarpoq, kisianni alfeqanngilaq. Sunaana? Uangaanngilaq. Immaqa uffa alfeq? Naa! Qaagit, tiguunngillutit marseqitigu, imaassinnaavoq tutsiuteqqittoq. Ilumoorputit. Aamma nipi taanna. Soorlu tusaasaqaannavittunga? Ja, uangalu aamma tusaarulorpara. Soorlu alferpalaaq tusaasinnaallugu. Ilumuunngillat. Ilumoorput. Aa, allaanngilaat Musti, upperisaqanngisaannartoq. Qaagit Carsten, allakkanik nakakaatitiviliarpugut. Aa, Steffi, bye. Bye. Nalaasartuuguma. Suna? Sunaana? Kinaana? Aa, qupalaarsuuneq immaqa. Ei, ei, ei! Suit! Kinaana? Ei! Sunaana perit? Uanga upperaakka, Gitte. Malugisinnaava? Uangalu upperaakka. Nipaarsaarlutit. Arraa, prinsi, sorujoq. Uumasunnginut eqqumiitsumik qamaniittoqartoq. Timmiarannguatsiarpoq. Sulussorpaluk illarpaluk nunaasinnaavoq kisianni takusinnaanngilara. Immaqa Alfeq. Naa, Barbie erpimmerruuvoq. Taanna naalakkumaaraq. Naamik, Alfivik, Alfeq. Inngigissunik siutilik, tikkortumik nasalik, sululik. Aa, ikaniippoq! Naak? Aa, ikaniippoq! Alfi takuara! Ilumut. Immaqa qularnngilluinnanngilara, kisianni ala. Alfigaruloorpoq. Imaassinnaavoq timmiaraannaasoq. Qularinngilara Alfimik takusutit, Carsten. Taamaammi tappitsigalutit, qaagit. Allakkanik nakkartitsivimmut naggasiutigalugu alfeqarunarnera erinarsuutigiartortigu. Kisianni uppernarsivinngilarput. Uanga ilimagaara alfeqarneranik qularuteqanngitsut tassatuaasut alfit kisimik. Ilumoorputit, soorlu juulimaaq. Taassumami kisimiilluni nalunngilaa ilumoortuunerluni, ilaa? Ilumoorputit, Gitte. Aa? Hallo, prinsi Bala. Oj. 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 Uumasummi ilaasa tissinaallarami isikkui, ila, ilumut. Assigiinngillat upperisallit alfinik. Uanga upperivakka. Ilai upperivaat, ilai upperinngilaat. Alfiit! Nissillunit. Aap, aap, torulli. Kisianni ilumoornersuut. Imaluunniit asulernersuut. Taannalu alfiit kisimiillutik. Akisinnaavaat! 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 Aap, Tandfimp kisima aamma nalunngilaa piviusuunerluni, ilaa Gitte? Ilumut. Aap. Suu! Taamaasilluta paasivarput immaqami alfeqartoq. Taamaallaat paasiniarutsigu kinnillianerpaasinnaanersoq. Aap. Piareerpisi? En, to, tre, nu! Ajunnginniarisi! Tassa angerlarsimaannassaarooq, aneeqqusaang. Suna? Una. Aa. Imaattuuvoq Pokémon. Nå, Pokémon, uanga immaqa Mario Kart-eriarama. Mario Kart-ernasorassut. Innariaq. Sinittarfia. Oo. Sussagama. Ija. Uanga imaattoq nakkaqattaarusaarpoq. Spilligaara. Uanga aamma nalulaarakku una. Allaanermut spillertarnikuuvunga. Nutaannginnera. Suu? Taava taama. Nintendo-maa taanna imaattoq. Imatut paarisartagaq. Aap. Taava aalajarluni. Taava imaaliortarluni. Sugaangami maani, Pokémonimi imaluunniit. Sorlerni pinerpoq. Taava imaaliorsiartarlugu. Nintendo-gunarpoq. Taava Nintendo Mario Kart biilerluni. Taava una tuusa tassami biilerluni una kaavisittartoq. Kaavisillugu. Ingerlaarpoq massakkut. Taava qulualersi. Tusaavit? Ija, quluarpaluttutit. Imaappoq. Sooq biilissanerput? Naa. Ingerlanialussaagut. Ila. Uanga neriartulaalerpoq. Ja, uanga una ilikkarnerorusukakku spillissavara. Aap. Ila. Aa, nassassavara una. Okay. Assut soorlu Mario Kart-ikku allisarami. Alleriarit. Tan, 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 tan. Aa, milleqqeriikatappunga. Uanga una qamilaariarpunga. Aa. Saanilu nerigunarpaanga. Ija. Immaqa qamikkallalaarallu. Imaappunga. Sinerpullu. Skuukka peerlugit. Skuut. Skuuaqqakka peerlugit aningajappunga. Aamma una qimangajapparput aamma una. Taanna. Ullorsiutilik. Ah, takuss. Bye. Moi. Takulaaliu. Bye. Bye.